السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ihi akka, ay atmaten, ad yid-wen di live, i wakken ad nǧaweb ɣef kra iseqsiyen yeɛnan tacerɛit. Ad nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad iqbel s-yes-nneɣ taẓallit, Remḍan, الأعمال الصالحة إن شاء الله، وأن يجعلها في ميزان الحسنات إن شاء الله. Ass-agi, amek i twalam, ay atmaten, 18 n yum di Remḍan, atan le confinement, rnan-as snat n ssmanat. Ncallah ad nawi lḥadar i wakken ur nhelk ara, ncallah. Ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad iḥrez tazmert-nwen, ncallah, tudert-nwen, ncallah. Ad nerǧu cwiya ad d-kecmen kra i wakken ad nebdu, ncallah, live-agi, en même temps ad npartaji à l'autre compte. السلام عليكم Farid, la famille Bourbia, la famille, les élèves, wigad i ɣ-yettabaɛen akk, wigad i ɣ-iḥemmlen, sslama, azul fell-awen. Ad d-kecmen, ad nerǧu cwiya. On est toujours là, بارك الله فيكم, nekkni s yis-wen, nekkni ɛaz Rebbi, nekkni tettakem-aneɣ afud, afud igerrzen, nekkni ɛaz Rebbi. Tebdan aseqsi amezwaru, en tout cas, ulac uɣilif ad npartaji. Noble. Noble, arǧu cwiya, ncallah. Tura npartaji a lxawa en même temps, bac ad d-ɛawnem, ncallah, ɣef la connexion, lxawa, la connexion-nni, elle est mauvaise, c'est pour ça i truḥ cwiya, tura ad d-tuɣal, ncallah. La connexion-nni txuṣṣ cwiya. Même dagi, je n'arrive pas à faire le 48, rnu npartaji a lxawa. السلام عليكم Nurdin, Si Ṣaleḥ, sslama, tama Amin, Muḥemmed, sslama fell-awen, Ḥsen, Ṣabaḥ, السلام عليكم merra. Ad nebdu, maɛlic, ad nebdu le temps ad naf tagi, donc ad npartaji. Partajit a lxawa. Essayez de partager au maximum. Alors, ad nebdu aseqsi amezwaru. بسم الله على بركة الله. Noble, السلام عليكم أستاذ. أود السؤال عن صلاة الركعتين الأوليتين بنية صلاة الفرض الفجر والركعتين. لا، العكس هو الصحيح. النية الأولى هي الفجر وهي السنة، ثم بعد ذلك ركعتين. Tamezwarut, snat terkiɛin timezwura n lefjer, tinna d ssunna. Mbeɛd ad nɣer snat rkaɛat nniḍen, ad neẓẓal n lferḍ. الفجر بسورة الكافرون طريقة صحيحة أم أن هناك طريقة ونية أصح من هذا؟ إذن أجبت. الصحيح هو الفجر أولا السنة، ثم الصبح ثانية. سؤال آخر فيما يخص قراءة القرآن، كيف يتم الإهداء في قراءة الوالدين؟ شكرا مسبقا. أما قضية السور بسورة الكافرون بنية سنة الفجر بسورة الكافرون، يعني الصبح يطيل الرسول صلى الله عليه وسلم، يقرأ سور طوال، مقرحانين، يعني سورة طويلة قليلا أكثر من الكافرون. أما في قضية القرآن فنهديه، يعني نأتي بالنية، نقرأ القرآن ونختم 60 حزبا، ننويه، نريد أن تصل إليه الحسنات. نقول هذا نيتنا، أجر وقراءته للوالد أو للأم أو للأب. Idan akka, win yebɣan ad yehdu ayen iɣer awal Rebbi sebḥanu, ad d-yawi nniya, ad t-yehdu i baba-s neɣ i yemma-s, win yemmuten ɛziz fell-as. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. 14 di Remḍan, ṣaḥit. Mačči, cbi Rebbi, nebda lǧemɛa. Lǧemɛa, lǧemɛa. 15, lǧemɛa, ssebt, lḥedd. Yettazzal ihi Remḍan. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. Azul a ccix, azul fell-awen. Sslama fell-awen. Allah. Ɛebderrezzaq, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله عبد الرزاق. ما حكم استعمال السواك وأنت صائم؟ السواك استعماله كرهه البعض، ولكن جائز ولا يبطل رمضان ولا يبطل الصوم، والأفضل استعماله في الفجر أو في الصباح، هكذا رأى الفقهاء، ولكن لا يبطل الصوم. Il y a un double son. Wala yemken ay atmaten ma yella k-iqqar il y a un double son. Smaɛil, sslama Smaɛil. Wali ma yella un double son, il y a quelque chose qui ne va pas, ilaq ad yi-d-tinim a lxawa bac kan ad yaweḍ mliḥ ṣṣut. Ssalamu ɛlikum, Yaya. Ad tt-iḥrez Rebbi, Yaya. Tesɛa la tension. Di leɛmer-is 77 iseggasen. Ad tt-iseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Ṭṭbib yenna-yas ur ttuẓam ara. Lameɛna nettat ad tuẓum. Nettat di ṣṣbeḥ tettili en forme. Après l'après-midi, tettṛaḥa. ما حكم ذلك وماذا يجب فعله؟ لا يجب أن تصوم الجدة. Ur ilaq ara ad tuẓam Yaya. Axaṭer ṭṭbib yenna-yas ur ttuẓam ara. Ilaq ad tetbeɛ awal n ṭṭbib. Kan acu s-yettaɣen ad tawi ddnub, mačči lḥasana. Lianna Rebbi d-innan: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. Aya nniḍen llan kfa fehmen-tt ɣef imɣaren. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. الحكم: لا يجوز نصوم إذا أفتى الطبيب. Il y a un problème de live. De live-agi a ccix. Acu-t Nurdin? Acu le problème i yellan di live-agi, a ccix, a si Nurdin? السلام عليكم. رانا في الموعد، بارك الله فيك Fleur Rouge. Yeɛni ma nɛed ma yella lha ṣṣut, yella un problème. Xaṭer kra d-qqaren yettuɣal-d ṣṣut. Ḥakim, wali kan ṣṣut ma yella yelha neɣ. هل زكاة الفطر تخرج على جميع أفراد الأسرة أم الصائمون فقط؟ نعم، على جميع أفراد الأسرة ولو كانوا صغارا. Azul. Azul Ilyas, la famille. Nous, tout marche bien. إيه. لماذا عندما نذهب إلى المقبرة الموتى ليسوا مدفونين في اتجاه واحد؟ لا، المفروض اتجاه القبلة. هذا خطأ. إسماعيل، سؤالك واضح. المفروض كلهم يتجهون إلى القبلة. إلى القبلة. هل يؤجر، يؤجر على الواو، معليش، القارئ الذي يهدي قرآنه القرآن والده؟ نعم، هو يؤجر لأنه فعل عملا صالحا، ولكن حسنات القرآن تذهب إلى الوالدين، ولكن ما دام فعل عملا صالحا فالله عز وجل لا يضيع. من كان محسنا فالله يزيد في إحسانه. Win yellan d aɛerḍi, Rebbi d aɛerḍi kter-is. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ Non, normal, son est bien, même l'image telha. Aya, saḥit a yemma tasa. Partagit a lxawa, partagit, ilaq ad npartaji aṭas i wakken ad yaweḍ, ad taweḍ tacrayt yal amkan. Mais je n'arrive pas yakk ad kecmeɣ ar wagi ula ḥedd la fihmeɣ ara ayen. Bɣiɣ ad partagiɣ di l'autre. جزاك الله خيرا عبد الرزاق. وفيكم بركة. فرنسا. Wa ccix, c'est quoi la différence entre صلاة النوافل et قيام الليل؟ بارك الله فيكم. النوافل بصفة عامة يدخل فيه صلاة الليل والنهار. أي كل الصلوات الزائدة تسمى النوافل. Zzyada irkelli n tẓulla qqaren-as النوافل. Ma النوافل-nni n deg yiḍ qqaren-as القيام، قيام الليل. هذا ما كان، يعني c'est ma d-tiniḍ lḥaǧa عام، نوافل، ma d القيام خاص، juste taẓallit n deg yiḍ. J'entends très bien. Aya, بارك الله فيكم. On vous entend en double. Nordine, on entend très bien. Le son est très bien. Hatan Farid, famille. السلام عليكم ورحمة الله شيخنا. هناك صوت العصافير. صوت العصافير راهي من الخارج. وبركاته شيخنا. هناك صوت العصافير وبعض السيارات من حين لآخر. صحيح، لأن هذا غلق الطاق. ولكن l'image تخص شوية، l'image تخص شوية l'image، معليش. تخص شوية. حكيم، ولكن مثل l'image. Non, il n'y a pas de problème. Linda, les anciens élèves. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Toujours rendez-vous. صحيت Linda. Partagez الخاوة maximum. Tout va bien. Il n'y a pas de double son. صحيت. Marie, comme d'habitude, الأسئلة. السلام عليكم الشيخ. الصوت والصورة مليحة يا شيخ. أسناني تؤلمني فغسلت بغسول الأسنان، فهل هذا يبطل الصيام؟ لا يبطل الصيام. Le dentifrice لا يبطل. السلام عليكم. Ur yekcim ara, acu yekcmen? Daxel deg yimi-m akkagi tessirdeḍ normal, am aman. Ula d aman zemren ad kecmen. حتى الماء يمكن تدخل. ما دخل أي شيء فالصوم صحيح. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Burḥla Ḥakim. Slama Ḥmayan syagi si Tizi Uzzu. الصوم بدون صلاة هل يجوز؟ نعم، الصوم صحيح، ولكن من حيث الأجر أضفت له الصلاة لكان الأجر أفضل. Dagi ur d-itteffeɣ ara. Ha-t-an dagi d-itteffeɣ. Non, wagi d aqdim. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. L'image est bien. Axaṭer beddleɣ, ɣelqeɣ ṭṭaq. Walakin l'image ma telha, الصورة والصوت يصلان 5 على 5. بارك الله فيك حكيم. وفيكم بركة يا حكيم. Je n'arrive pas à partager les wagi. Partagez الخاوة au maximum. Partagez. Alors, السلام عليكم Chahira, comme d'habitude au rendez-vous, même nettat, uqbel illa aseqsi nniḍen. Siham Rahmani. Aslama Rahmani. Azul a ccix, 29 sna, jamais uẓameɣ. Ula nhar. Aseggas-a uẓameɣ, waqli pour l'instant zeɛma ad d-yettali cwiya, pour l'instant zeɛma ad ilint cwiya ḥasanat. Siham, jamais tuẓameḍ, tura tuẓameḍ. Rebbi sebḥanu ad m-ifk aǧer ɛaḍim. Tewwiḍ-d nniya ad tuẓameḍ, xlaṣ. Ula ṣṣuḥaba zik ur ttuẓamen ara, ur ttẓallan ara, ur keffren. Asmi décidan ad rren aḍar, ad tuben, Rebbi ibeddel-asen seyyi'at, yerra-tent ḥasanat. Kemmini am ibeddel Rebbi, ncallah, seyyi'at ad tent-yerr d lḥasanat. Qqim akkagi, u kemmel akkagi, ncallah. Ad ilint aṭas, ncallah, lḥasanat, mačči cwiya. Cahira, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Cheikh, et vous pouvez me confirmer pour zakat al-fitr, donc soit 120 dinars en Algérie. Oui, c'est juste. 7 euros en France, oui, c'est ça. 12, 10 dollars au Canada, 12 dollars aux USA. Ih, akkenni, 12 dollars, مثلا 1 dollar neɣ 2, mačči ḥaǧa kbira. Lmuhim akka, ṣaḥ. Asmekti n zik. Asmekti n zik, aseqsi-inek. Azul a ccix, ma mère a fait un AVC. Ya Rebbi yecfiha, ncallah. Rebbi ikun mɛaha. Partagez الخاوة. Depuis 3 ans, elle a 83 ans. Rebbi ibarek lha fi, ibarek Rebbi di leɛmer-is. Il lui a retenu des séquelles comme des pertes de mémoire. Ma question, est-ce que je, sachant que chaque année, depuis son AVC, je paye. Oui, vous payez le fidya. Ncallah, Rebbi yetqebbel. Ur tezmir ara ad tuẓam, elle est épileptique, meqqer di leɛmer, ur tezmir ara, tehlek. Ad iqbel Rebbi, ncallah. هل أغاني حرام في رمضان؟ إيوا، وفي رمضان، وفي غير رمضان. Kayna Berkani. Nenna-d belli لا يوجد أي شيء يحرم ما يسمى بالأغاني إلا ما كان الكلام قبيح. أما الكلام أو الطيب أو فهو مباح. أما الآلات فلا يوجد أي صحيح صريح يحرم الآلات. حرمت الآلات لحرم الرسول ضرب، بل أباحه. أما أن نجمع بين الآلة والكلام المباح فهذه وسائل فلا تغير من الحكم الشرعي شيئا. فإذا هو مباح إذا كان الكلام مباح. هل من الواجب قراءة القرآن الكريم جهرا؟ لا، ليس من الواجب كما تريد. مجبور أمين، السلام عليكم شيخ بوربيع. Ma femme ne fait pas la prière et elle est très attachée à sa famille que à ma famille. Que faire الشيخ؟ بارك الله فيك. إيه tura, أولا إن شاء الله ربي يهديها وكنت تزال. إن شاء الله، c'est un pilier avant taẓallit. Ama elle est attachée, tfariṭ ara di la famille-inek, hada ma kan. Nurdin Si Ṣaleḥ. هل يجوز زكاة لشخص لا تعرفه وهو يطرق على الباب منزلك ويطلب منك أن تعطيه زكاة الفطر؟ الأفضل أن نعطيه لمن نعرف وتأكدنا أنه فقير، وإذا أعطيناه لشخص نظن أنه فقير، إن شاء الله ستصل إن شاء الله. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Partagez الخاوة au maximum. ما حكم المرأة التي تعد الأكل في النهار لزوجها الذي لا يصوم؟ لا، لا يجوز أن نعد طعام لمن يفطر بلا سبب. Ṭṭɛam yella deg uxxam, ad iddem ad yečč, c'est son problème winna. Ma ad nexdem ṭṭɛam spécialement wakken ad yečč yiwen, yeɛni bla ssebba, فلا نعين على المعصية. Bibal, السلام عليكم. Je souhaiterais avoir votre avis sur les versets suivants. Les versets, laqana le temps. Nwa, Bibal. Amezwaru, ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Thedder ɣef yawm lqiyama, ma d-ffɣen akkenni si lqubur, ينسلون, ad d-ffɣen si, mbeɛd ad walin akkenni, anwa akka i ɣ-d-iceggɛen, nella ccɣel neṭṭes, من مرقدنا. Mbeɛd ad inin, هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Wagi d lweɛd i d-ifka Rebbi, belli tella lqiyama, نقوم لله رب العالمين. Wagi d-nnan lanbiya wa rrusul. Après que Dieu ait parlé des mécréants, le jour où ils seront ressuscités, ils diront, هذاك هو. C'est juste en français, c'est ça à peu près. يا شيخ، كيف أتخلص من التوسوس؟ الوسواس من الشيطان. أول نتخلص من الوسواس، لا نعطي له، يعني، ولا نعطي له قيمة، فيزول على الله، وندعو الله أن يعيننا. Azul, azul, Si Nourdine, دائما au rendez-vous. Partagez tout الخاوة au maximum. Les enfants sont inclus. Les enfants sont inclus زكاة الفطر. Nenna-d akk la famille. Rabaḥ-nneɣ, ṭṭbib-nneɣ, slama a ṭṭbib. Amek tettiliḍ, labas, si Lille? ربي يحفظك، ربي يزيد في قدرك إن شاء الله. Farid, Daoud, la famille, vu cultiver, va cultiver la terre au lieu de doctriner les faibles et d'arabiser la Kabylie. Fell-ak a ciṭ. Maɛlic. Tefkiḍ-d ṛṛay. Ur iṣeḥḥa ara, c'est tout, acu ad d-nini. Kini d ccix, ṣɣar. C'est mon domaine, tagi d tafellaḥt-iw, justement. Ṣɣar pendant presque 30 ans tura, une année, neɣ 2 ans. Ad twaliḍ akk dagi, zeɛma ad twaliḍ akk wigi yettabaɛen akk, c'est des élèves, hein, c'est des centaines. Même widak ur sɣareɣ ara, ɛla kulli ḥal. Ddurus nxeddem di leǧwameɛ, di berra, di lfatiḥat, s teqbaylit. On n'a pas, on doctrine personne. On doctrine pas. Contraire, nekkni nqad win yesɛan ṛṛay muxalif ad d-yefk. L'ara, c'est tout. Atan ihi, mala a Farid, ncallah, sel aṭas, sel aṭas, mbeɛd tzemreḍ ad tkumuntiḍ. ما حكم العمل في البنوك وما حكم شراء عقارات سيارات قصد الضرورة من البنوك؟ Dagi aṭas imusnawen i d-iqqaren illa deg-s rriba, ma yella yiwen yufa anda nniḍen afḍal. Dinna mačči kullec ḥaram, ɛla kulli ḥal, walakin afḍal. Buhat, ad iruḥ anda yili lḥalal 100%. Ama ad yaɣ, yeɛni, شيء ضرورة بأموال، nenna-d يجوز. Ma mačči di ḍarura. Azul a ccix, est-ce qu'on rate صلاة الفجر, on peut pas la rattraper? Nenna-d lfajr, on la rattrape. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iẓẓul-itt بعد الشروق. On la rattrape. Rami, azul live. Azul a ccix, est-ce que si on rate صلاة الفجر, wagi, atan nǧaweb-d fell-as. Lǧuhar, Lǧuhar, amek tettiliḍ? Ṛebbi itebbet-ik. Tameṭṭut lɛali. وليدي مقيم بفرنسا. Ṛebbi, ncallah, itebbet-it ويوفقه. ومن أجل مواصلة الدراسة، هل يقدم زكاة الفطر لنفسه هناك؟ نعم، أفضل أن يقدم الزكاة لنفسه هناك. Salam a ccix, ṣaḥa Remḍan-ik, Remḍan-ik amerbuḥ, ula d keččini a Farid. Daymen nṣelli u nḥebbes bac tenṣeḥni. Uɣal, uɣal, ur ttayas ara, لا تيأس، لا تيأس. Alamma tbeṭṭeḍ, ncallah, deg-s. Partagez a lxawa au maximum. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Siham Reḥmani. Ccix-nneɣ. Kem-iɛuzz Ṛebbi. Reḥmani. Ɣaniya, Aniya. Balak, بارك الله فيك وفيك بركة. Mes parents sont deux vieux. D ussan ṣṣeḥḥa. Adɛu-yi ad iferrej Ṛebbi fell-i, ad iferrej Ṛebbi, ncallah, fell-am. Ass-agi d Remḍan, qqaren qrib ad nekcem di 10 الأواخر. هل يمكن دفع الفدية قبل نهاية أيام شهر رمضان؟ نعم، قلنا يجوز. أيام شهر رمضان. في حالة طلاق الوالدين، من يدفع الزكاة عن الأبناء؟ الأب، الأم، يعيشون معا مع الأبناء، الأب أو الأم. هي في الحقيقة يدفعها دائما الأب الذي يعمل على العائلة، وإذا كان الابن يعمل يمكن يدفعها، أما الأم فلا تدفع شيئا. Tanemmirt a ccix, tanemmirt-inek tameqqrant. Xalil. السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام. هل يجب علي شرب الماء بعد أكل شيء نقض وضوئي؟ لماذا ينتقض؟ شرب الماء لا يجوز، أنا في رمضان. أمير، كنت تلميذتك يا شيخ في ثانوية بني دوالة. ربي يحفظك، الله يعزك، نكون يسيسون. أهلا يا شيخ، ما هو الوقت الحقيقي لصلاة الصبح؟ وهل يمكن صلاة بعد الأذان مباشرة؟ صلاة الفجر وقتها الأذان الثاني، عندما يقول المؤذن: "الصلاة خير من النوم". أما هل يمكن نصلي مباشرة؟ نعم، يمكن أن نصلي مباشرة الأذان، الفجر والصبح معا. Nassima, celui qui prépare à manger pour son mari, qui fait pas le ramadan. Et c'est راكي تحت، يعني تحته، معليش، وربي سبحانه، ربي Bravo a ccix. Merci à vous aussi. صح رمضانك. رمضانك مبارك. في كل مرة أتصدق بشيء على روح والدي. Ilha. تصدق على روح الوالد والوالدة وأخي، الله يرحمهم، والأخ كذلك. في الليل أحلم فقط بأخي يبتسم لي، أما والدي فلا أراه في المنام. تراه في المنام، ولكن إن شاء الله فيه خير إن شاء الله، تراه مرة أخرى. Celui qui ne fait pas la prière, mais il fait le jeûne, u aɣ-idɛu Rebbi, ncallah. Aɣ-idɛu, ncallah. Ncallah, ad idɛu, ncallah, win iẓamen, win yettẓallan, ara ad d-ihdu Rebbi. Ncallah, صحة فطوركم جميعا. شكرا لك شيخ. شكرا إسماعيل فول. صلاة في الدار كيفاش؟ Ulac صلاة العيد في الدار، لأن صلاة الجماعة، جماعة تاقي، صلاة تقام في المساجد مثل صلاة الجمعة. تقضى، ulac قضاء-ines. Rosa, ccix, est-ce que قيام الليل neɣ, partagez a lxawa, neɣ ad, نعم، قيام الليل ad tẓalleḍ u ad teɣreḍ القرآن الكريم. Wagi قيام الليل. الصلاة خاصة. هو الذي يسمى بقيام الليل. بارك الله فيك. فمه وأذن المؤذن، هل يرميه يبلعه؟ هي الأفضل إذا أذن المؤذن وشيء في الفم، إذا أكمله لا شيء فيه، لأنه فيه ثنية، ثنية لا شيء فيه. والأفضل أن يتوقف قبل أن يسمع الآذان كلية، توقف عن الأكل والشراب وإلى غير ذلك. Partajit a lxawa, nekk ad sɛiɣ partajiɣ dagi daɣen, yugi ad iffeɣ. Ur ẓriɣ ara acu t-yuɣen akkagi portable-agi, yugi ad iffeɣ. Yugi ad d-iffeɣ la. Partajit a lxawa maximum, mazal aql-aneɣ daymen di live mubacaratan, أسئلة وأجوبة. Iseqsiyen-nwen, merḥba s yes-sen. Yugi ad d-iffeɣ. Iseqsiyen-nwen, ay atmaten, a tisetmatin, nusa-d i wakken, yeɛni, alors wagi, بارك الله فيك a ccix, ما حكم wagi nehder-d fell-as. Iseqsiyen-nniḍen, ما هي الأيام التي يمكن تكون ليلة القدر في العشر الأواخر، وكيف نهيئ أنفسنا لهذه الليلة المباركة؟ وشكرا. ليلة القدر، la nuit du destin، ليلة القدر تكون في 10 الأواخر من شهر رمضان. À partir يعني ما يبدو le 10e jour تبدأ، تكون الليلة يعني. وأغلبية العلماء تكون في 27 من رمضان. أغلبية الفقهاء كي قال ليلة 27 من آتي. نكثر فيها الدعاء أولا. اللهم عفو. نكثر فيها الصدقة. La nuit-nni neɣ la veille. صدقات. وقراءة القرآن. وقيام الليل. نقوم. إذا كنا نقوم ركعتين أو أربع ركعات أو نصف ساعة، نقوم. معظم يعني الأحيان، على الأقل ساعة، نصف ساعة. سؤال نظام كازدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ، هل يمكن أن أدفع الزكاة على كل عائلة وعلى أخي وأمي توفي؟ لا، لا ندفع زكاة الفطر على من توفي. أما أن تدفع على جميع العائلة، نعم، يجوز. سنة الفجر تصلى بالشورى أو بدونها؟ بالشورى. تصلى بالشورى. أبدا. في مالا وكي. في مالا، سهمنا فيت. كريم. أقصد بعد الإفطار. بعد الإفطار، خليل. بعد سماع أذان المغرب. أعيد الوضوء بعد أكل، أنا ما زال لم أصلي المغرب. نعم، تشرب الماء، يجوز شرب الماء بعدما يؤذن المؤذن، بعد سماع أذان المغرب، أو أعيد، وليس شرط أن تعيد الوضوء، لا. لا، بعد أكل، أنا ما زال لم أصلي المغرب. Yesɛa lfilmi, a ccix, beddel taqsiṭ. A Farid, fehmeɣ acu bɣa d-tiniḍ. Yesɛa lfilmi, lfilmi a si ccix, beddel taqsiṭ, takasiṭ. Ini-aneɣ-d acu nbeddel, ad t-id-nbeddel. Aya Farid. Alors, terra tilelli kabyle. Est-ce que قيام الليل juste la prière ou même la lecture du Coran? قيام الليل أصلا هو الصلاة. الصلاة هو الذي يسمى بقيام الليل. أما القرآن الكريم، نعم، يكون في الصلاة. حتى الآية التي تقول: "وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا"، يقصد به الله عز وجل القرآن أثناء الصلاة. أمي كانت في النفاس، طلقها أبي رحمه الله ب 99، بلاش طلاق 99 مرة. هل يعتبر طلاقا أستاذ؟ أولا، طلاق 99 لا يوجد في الدين. يوجد الطلقة الأولى، يوجد الطلقة الثانية، يوجد الطلاق الثلاث، وبس وفقط. المرأة في النفاس أولا لا يقع، ويبضارة، خاطر لقت المرأة طاهرة. عند الفقهاء. Yeqqim-d ad t-neḥseb neɣ ur t-neḥseb ara, dagi yella lxilaf n lɛulama. Idan, ma yella tamezwarut i tt-iṭelleq, yezmer ad tt-id-yerr, وهو الطلاق الرجعي بدون مهر ولا عقد جديدين. هذا هو يعني الجواب. إن شاء الله tili tefhem, إن شاء الله تكون قد فهمت الجواب. Aslama Si Mellal, Rebbi yeḥfeḍ-ik. Mezyab, السلام عليكم شيخ، شراء بيت بالقرض البنكي لضرورة وليس عندي حل آخر يجوز؟ I d-nenna, أجازه فقهاء الجزائر وعلماؤها. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وفيكم بركة. سنة الفجر تصلى بالشورى أو بدونها؟ كيف يعني تصلى بالشورى؟ كيف؟ ما معنى سنة الفجر تصلى بالشورى؟ صلاة الفجر تصلى بما نحفظ به من القرآن الكريم. شحال فدية رمضان في اللي ما يصومش؟ شحال فدية؟ Nenna-d 12000. 12000، Ḥanad. Ḥanafi. هل يجوز صلاة الوتر فاديني أثناء الأذان؟ توتر. صلاة الوتر أثناء الأذان. أي أذان تقصد؟ صلاة الفجر. الوتر يصلى قبل الفجر. سلام أستاذ، لماذا قبلتم أنتم المفتون بغلق المساجد والشوارع مكتظة بالناس ودكاكين الزلابية لا ترى من الاكتظاظ؟ وشكرا. أولا، أنا لست وزيرا ولست واليا ولست موظفا عند الشؤون الدينية، أنا موظفا عند مديرية التربية، هذا أولا، فليس لدي أي سلطة. وإذا أردت أن تفهم، فالمصلحة أن نقدم مصلحة حفظ النفس عن بعض العبادات. فهذه الفتوى مبنية على حفظ النفس من الهلاك ومن المرض ومن انتشاره. ففتوى جائزة وواضحة، مبنية على مقاصد الشريعة الإسلامية، وأنا معها حتى ولست مفتيا، ولكن أنا معها ومقتنع بها. ما هو مبلغ فدية رمضان؟ بارك الله فيك. فدية رمضان، يعني الذي لم يصم، nenna-d حوالي 10000، 100 دينار، 120 دينار، حوالي أكلا واحدا في اليوم. شكرا جزيلا. ما حكم من تطبخ؟ وناس لا يصومون أصلا. لا يجوز أن تطبخ بالنية لمن لا يصوم. المرأة تطبخ للصائمين، وإذا أكل أحد مما يعني طبخت المرأة فلا إثم عليها، وإذا أجبرها الزوج فلا إثم. Partagez الخاوة maximum. في أزمة كباقي الدول العالم، أطلب منكم أن تطلبوا عدم التبذير. نعم، التبذير حرام في الأكل والمال وكل شيء، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان للرحمن كفورا. فالشيطان نعم يكتشاوين ويشتهي. Sonia, tamaziɣt n idurar, وعليك السلام ورحمة الله، الله يحفظك. Qu'Allah te garde. Pour nous, j'ai appris 23 sourates phonétiques avec le son en arabe. Et c'est très bien. سلام الشيخ، صحة رمضانك، صحة رمضانك، صحة فطورك، Sonia. Celui qui apprend le Coran, le son en arabe, et qui fait la prière avec les sourates qu'il a appris, a-t-il الأجر? Oui, il a الأجر. Il y a beaucoup d' أجر. Parce qu'il ne connaît pas l'arabe, donc avec la phonétique, il essaie d'apprendre quelques sourates. Il a beaucoup, beaucoup الأجر. خليل، شكرا يا شيخ، ربي يحفظك وأنت كذلك. نعم، المضمضة لابد أن لا نبالغ فيها، ولكن جائزة، والمضمضة يجوز، ولكن لا نبالغ في المضمضة. فكره الرسول ذلك أثناء الصيام. السلام عليكم يا شيخ، أقرأ القرآن على الواحدة ليلا، هل يحتسب ذلك قيام؟ نعم، يحتسب هذا أجر عظيم، ولكن القيام قلنا بالصلاة وليس بالقراءة فقط. السلام عليكم. وعليكم السلام. سنة الفجر تصلى بالسورة أو بدونها؟ نعم، تصلى بالسورة. الفجر، سورة الفاتحة مع سورة من القرآن. Sslama a xuya Ɛli. Sawleɣ-d a xuya Ɛli, ur yettɛedda ara tilifun ɣef le canal social i yellan di lǧiha-nni, tenna-d belli kan nettu-tt bac ad s-nessaweḍ lamana. Dassin, acu-t wagi? Est-ce que le mari peut forcer sa femme qui travaille de lui donner une partie de son salaire ou le tout? Ilaq ad msefhamen, لأنها استقلالية ذاتية في المال. Tameṭṭut tezmer ad tesɛu idrimen, ad texdem amek i s-ihwa s idrimen-is. Donc ilaq ad msefhamen argaz akked tameṭṭut gar-asen, ad mɛawanen ɣef uxxam. Salam a Ccix Kusayla, wa ɛlaykum salam. Ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurek Belɛid Kusayla. Mesram Jugurta, ما حكم الدعاء القنوت في صلاة الفجر؟ نعم، في صلاة الصبح، ماشي الفجر. في صلاة الصبح الفريضة، الإمام مالك كان يقنت، ixeddem dduɛa lqunut. U dduɛa lqunut nenna-t-id فيما سبق: اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. هذا هو دعاء القنوت. Wagi d dduɛa i qqaren di ṣṣbeḥ الإمام مالك. Llan kra d-yennan ulac dduɛa-agi. Ḥanin. السلام عليكم يا شيخ، سؤالي: متى تصلى صلاة الفجر؟ هل عند انتهاء مباشرة أم ننتظر؟ مباشرة، لا ننتظر. مباشرة. هل يجوز قراءة القرآن بالتيمم؟ نعم، التيمم يسمح الصلاة ويسمح به كذلك قراءة القرآن. Ɛebdella ma Aksil Racid Xiyar. Ur fhimeɣ ara acu bɣiɣ ad d-iniɣ. D isem-nni. A Ccix. Ibrahim, yeɛni keččini, vous vivez en Islande. Un musulman qui vit en Islande, il n'y a pas de nuit. Comment faire pour le ramadan? Merci. D'abord, les pays-nni akk yellan dinna, mais yella cwiya, yella cwiya. Amek i ẓriɣ nekkini, la Suède en tout cas, le Danemark, Norvège, wagi ẓriɣ, l'Islande ur ẓriɣ ara. Wagad-agi ad xedmen exactement amek xedmen timura-agi qerben ar ɣur-sen, ad xedmen lqiyas. Ad walan acḥal ttuẓamen, ma 10 swayeɛ, ad uẓamen 10 swayeɛ. Hada ma kan. Akka i xedmen. Wagi d rruxṣa, d lijtihad. Obligé. هل تجوز الصلاة بالكمامة؟ Lmask-nni akkagi. Ad tẓalleḍ s-yes. هل يجوز؟ نعم يجوز. وأين المشكل؟ لا مشكلة. يجوز الصلاة به. يا شيخ، هل تجب قضاء صلاة السنوات ولكن الصلاة به؟ Ma tẓalleḍ akken, ad tserseḍ aqerruy-ik di lqaɛa. Zemren di les microbes-nni ad rren lqaɛa. Yezmer di lqaɛa-nni les microbes ad neṭḍen tani ar lkemmama-nni. Donc, de préférence, yiwen ur yettẓalla ara s-yes. Yeɛni, ki min naḥya, yeɛni, sanitaire, min naḥya, yeɛni, ṣṣeḥḥa n bnadem. Yasmin, Jasmine, Yasmin, يا شيخنا، هل تجب قضاء صلاة، partagez الخوا، le live, partagez au maximum. نصلي فيها أم نصلي النوافل؟ إذا كان يمكن أن نقضيها وليست بكثيرة نقضيها. إذا كان لا نستطيع أن نقضيها فهي كثيرة، 20 سنة، 50 سنة، نصلي، نزيد النوافل. هل صحيح أنه يوجد كلام في القرآن يدل على زوال الفيروس؟ أبدا، كلام فارغ، كلام، يعني جهل في جهل. لا يوجد مثل هذه الأمور. القرآن كلام رب العالمين. القرآن كلام هداية الناس. ماشي ده هذا اكتشاف الدواء كذا، لا، هداية الناس إلى الإيمان. قرآن yettawi ar ubrid، يأخذ الناس إلى بر الإيمان الصحيح والعبادة المقبولة. Wagi d dawr القرآن. ما حكم إسدال الثوب؟ نعم، إسدال الثوب فيه خلاف، كثير من العلماء، ولكن أنا أرى واقتنعت بأنه لا يوجد فيه الإثم، لا إثم في إسدال الثوب. أما إذا كان هناك من قال، فهناك من قال أن ذلك إذا كان افتخارا وتكبرا كما قال النووي وغيره من العلماء، فلا، لا يوجد فيه الحرام. سلام، ما حكم التيمم للمريض بالأكزيما؟ شكرا. نعم، يجوز التيمم للمريض بالإكزيما. L'Islande, le soleil H24 a ccix. Naɛam, Brahim, nenna-d belli am le pôle Nord, wigad-agi, xaṭer wigad-agi cwiya i yettɛicin deg imuḍaq-agi. Imuḍaq-agi yeǧǧa-t Rebbi li lijtihad. La plupart n medden ttɛicin di le centre-agi n la terre i d-iḍewren akkagi lqaɛa. Wigad-nni yella yiṭij, yella, yeɛni yeɣli yiṭij. Yella, yeɛni, le coucher du soleil, غروب الشمس. Yella yeɣli. Fa ddin yettas-d pour la majorité, 90% n medden. Wigad i yeqqimen ad xedmen lijtihad. Ad xedmen, yeɛni, ad xemmemen amek i xedmen, amek i d-ufan akken. U Rebbi yetqebbel minhum, ncallah. Ijtihad wagi. Ama d-tiniḍ tettruḥuḍ ɣer la lune, amek ara nexdem di la lune? ulac lqebla, ulac kada. Ṛebbi yenna-d amek i teẓẓulleḍ ṣaḥiḥ. فأينما تولوا فثم وجه الله. سلام شيخنا، هل عمل التحاليل في رمضان لا يفطر؟ لا يفطر تحاليل. التحاليل، les analyses du sang, فطرنا راه. يا شيخ، تحدثت قليلا عن الحجر الصحي، فهنا الكثير من الناس لا يحترمون أوقات الحجر، الحجر الصحي والخروج بالليل وفتح المقاهي اختباء، فننصحهم لابد أن، يعني، أن يحترموا الحجر الصحي، فهو حجر يفيد الجميع، ونحفظ الأنفس، ولا نلقي بأيدينا ولا نقتل أنفسنا، والله تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. هذه هي النصيحة، نصيحة رمضان كالشيخ، que Dieu vous protège. إن شاء الله qu'il nous protège tous. ما معنى إسدال الثوب؟ إسدال الثوب، المعنى ينس، argaz ad yers مثلا qendur neɣ ad yini aserwal, ad iɛeddi, yeɛni, alamma qrib ad yaweḍ ɣer lqaɛa, ad iɛeddi akka cwiya, s kaɛbur-ines. D wagi lmeɛna n l'isdal. Donc, le Danemark, 23 heures, jour soleil. Alors, dagi, nenna-d 23 heures, jour soleil. Il y a beaucoup de polémiques dans ce sujet. Il y a des amis, des Égyptiens qui font le ramadan par rapport à leur pays. Et c'est pour ça d-nniɣ ijtihad, Ibrahim. Nenna-d lmas'ala-agi ijtihadiya. Llan kra k-yennan ad yuẓam ɛla ḥsab aqrab balad, au pays le plus proche i yesɛan le coucher du soleil. Et c'est les pays scandinaves. C'est la Suède, le Danemark et le Norvège. صالحة، هل يجوز جمع نية الصوم القضاء وصوم 6 أيام شوال؟ لا، أبدا. الفرض لا يجمع مع السنة. نية الفرض وحده. يمكن نجمع السنة مع السنة. Wagi معليش. Ad nejmeɛ قال شوال مع الاثنين. نيتين. Wagi معليش. ما الفرض نيته وحده. الفرض خاص بنيته. C'est un plaisir de vous écouter, Cheikh. بارك الله فيك، ناصر، وفيكم بركة. ما قولك في السيد قطب؟ السيد قطب من علماء المسلمين. إذا كان أخطأ في بعض التفاسير أو بعض الأمور، فكل عالم له زلة وله خطأ. العلماء وفسر القرآن الكريم في ظلال القرآن الكريم. وليس ماشي المعصوم، يمكن أن يخطأ. السلام عبد الله، شيخنا في هذا رمضان، درنا بعض اللايفات في أسلن مدن، أسلن تجويد. ربي يحفظك يا سي عبد الله. هل يجوز للإنسان المديون بالتصدق؟ المديون بالتصدق. المديون إذا كان ديونه كبيرة جدا ويمكن يرجعها شيئا فشيئا، وله قليل من المال أراد أن يتصدق به، يجوز طبعا. هل يجوز للمرأة الصلاة؟ هل يجب للمرأة؟ Nenna-d فيه خلاف الجوارب للمرأة. هنالك من أجاز الصلاة بدون الجوارب، قليل من العلماء، رفعا للحرج. وهناك من قال لابد أن، يعني، أن تستر الجميع ما عدا الوجه والكفين. هل يجب وإخلاص؟ Tanemmirt-ik a ccix, tanemmirt Ibrahim, tanemmirt-ik. بارك الله فيكم الشيخ وفيكم بركة خويا علي. أصلي قيام الليل أكثر من ثمان ركعات في الليل، هل عادي؟ نعم عادي. قيام الليل هو نوافل ur tettum ara, nekkni ad nettwali akka yid-wen, walakin ur ilaq ad nettu ad nettpartaji di les groupes. أم لا؟ أولا، المرأة لا يجب عليها صلاة الجمعة أصلا إطلاقا، أم لا؟ وإن كانت واجبة فكيف تتم؟ وهل تكون ذلك؟ إذا nenna-d تصلي الظهر، المرأة تصلي الظهر. على كل حال، حتى الرجل أنا يصلي الظهر في البيت، المساجد كلها أغلقت. سلام شيخ، يمكن للزوج أن تطلب الطلاق في حالة العنف الدائم؟ طبعا يمكن، هذا يعني حفاظا على نفسها، سدا لهذا الضرر، والضرر يزال، يعني أن نجد حلا إما بالصلح وإما بالطلاق. Massinissa Assirem, que pensez-vous des gens qui refusent tamaziɣt sous prétexte le Coran est arabe? Tamaziɣt, taqbaylit, tacelḥit, tacawit, tamẓabit, irkelli tigad-agi, yeɛni yellan di Lezzayer neɣ anda nniḍen, d Ṛebbi i t-id-ifkan, d Ṛebbi i d-ifkan akka, Personne n'a le droit ad imneɛ wayeḍ i wakken ad ihder. Atan kan heddreɣ s teqbaylit s wacu d-kkreɣ, balak ur ḥdiqeɣ ara deg-s mliḥ, balak llan widak i yi-yifen, mi ufiɣ-d heddren-tt, baba ihedder-itt akkagi, seg wasmi d-yekker s teqbaylit i d-ihedder. Nekkini heddreɣ-tt. Baba-s netta ihedder-as akkagi, d Rebbi i tt-id-ifkan, ulac win i ɣ-imnɛen. Ama Lqur'an Lkarim, wagi d Rebbi i yextaren akka. Rebbi iṣubb-d tani Tawrat s lɛibriya, s l'hébreu. Iṣubb-d Linǧil, l'évangile, s l'aramiya, l'araméen. Wigi لغات الله عز وجل. Nekkni ur nesɛi ara lɛuqda, la ɣef taɛrabt, la ɣef trumit, la ɣef tutlayin nniḍen. Donc, ulac les prétextes. Ama awal n Rebbi, ilaq ad t-nefhem s tutlayt-ines, bac ad nefhem mliḥ. Ay atmaten, nekkni ma yella nḥemmel Lqur'an Lkarim, xaṭer d awal n Rebbi subḥanu, ad teɣra amek i d-iṣubb. C'est tout. Ad teɣra amek i t-id-iṣubb. Tura truḥeḍ ɣer tektabin nniḍen, Linǧil, Tawrat, beddlen-tent. Ulac lluɣa-nsen, ulac ḥedd akk. Ulac akk. Donc iruḥ. Ur nettruḥu ara nekkni Lqur'an Lkarim. Donc win yetucin tutlayt s wacu d-yenzel, yezmer ad ituci Lqur'an بدون أن يشعر. Mais wagi, c'est pas un prétexte, amek i d-tenniḍ, wagi tekkseḍ lluɣa-inu. Jamais. Abadan. وكلام يطول deg wannect-agi. Chahira, c'est un plaisir. بارك الله فيك. J'espère que même après le Ramadan, il y aura des directs. Inchallah. Inchallah. Wagi d, ẓriɣ ayen i d-yenna Rebbi xdem-it deg uqerruy-ik, xeddmeɣ-t. Axaṭer mačči d lḥaǧa, yeɛni, yenna-d, walaɣ belli ulac les lives, ulac aṭas n lfata, ulac s teqbaylit, nniɣ-d wala ad xedmeɣ ayen i ssneɣ ad t-id-iniɣ, ma llan des critiques, maɛlic, ainsi de suite. Ad nessaweḍ ayen i nessen ar medden. Si la. السلام عليكم يا شيخ، عندي أكزيما في الأذنين، لو كان يدخل الماء يوجعني، فعندما أتوضأ لا أستطيع إدخال الماء في الأذنين. أولا لا ندخل الماء في الأذنين، لا ندخل. D lmesḥ kan akkagi. Donc xdem kan akkagi, akka, ma mukan si berra-agi, akkagi kan, ha. Akka, ur selxas ara akk amkan-nuk. Xdem kan akkagi. Ma mukessar-agi, ma d atuci kan, maɛlic. L'udunayn, axaṭer ur d-yedkir ara Rebbi subḥanu, la di Lqur'an, wa di lḥadit, qqaren-d tabaɛen aqerru. Udunayn tabaɛen aqerru, ma nxedem akka, fagi nettkemmil directement après. Partagit a lxawa. السلام عليكم يا شيخ، عندي أكزيما في الأذنين. Xlaṣ wagi. Jawbet fell-as. Smaɛ. Wa ccix, est-ce que je peux faire la prière côte à côte avec la femme? Yeɛni, côte à côte, الأغلبية nnan-d ilaq ad tili tura cwiya si deffir cwiya. Tameṭṭut ad tili cwiya si deffir n urgaz. Akkagi i yella. يعني لا أظن أنه من الواجبات وإلا الصلاة تبطل. Xaṭer tagi d tameṭṭut-ik, neɣ d weltma-k, d yemma-k. Tili côté cwiya, d l'imam, هذا ما كان، يتقدم الإمام. Ula gar irgazen, ilaq ad yezwir argaz, medden si deffir, ay ilin. علما أنا بدون أولاد. الرحمن آية. Rebbi yerzeq-ik, inchallah, ولكن لا أرى السؤال. Dɛiw-li, xawti, بالشفاء. Karim, Rebbi yecfik. Karim JSK, inchallah, Rebbi yecfik. Rebbi, inchallah, ad k-d-yefk ccfa s lɛejlan, inchallah. Na, salam. السيد قطب، هل ما يقول. Tura ur nxeddem ara nekkni des jugements. Tpozaḍ-iyi-d la question ɣef lɛalem-agi, lmufessir-agi. Atan dagi di lmektaba-inu, sɛiɣ waḥed 50 tektabin-ines. من بينه tefsir-ines في ظلال القرآن الكريم. هل نتبع؟ Nekkni nesɛa aqerru. Ad nwali lḥaǧa ad netbeɛ. Atan acu ad ntabeɛ nekkni. Ama ad netbeɛ, yesɛa yiwen n tefsir من حيث, يعني, البلاغة، القرآن الكريم عجيب. Ilaq ad teɣreḍ, ɣer, xaṭer llan kra ad heddren, ur sɛan ara même pas le courage ad ruḥen ad ɣren. Wa ad bdun ad ttkritikun. Non, faut lire d'abord. Faut lire. Atan acu ak-d-iniɣ, Jugurṭa. Nekkini ɣriɣ, ur k-d-qqareɣ ad awiɣ kullec ɣur-s, ur k-d-qqareɣ ad ǧǧeɣ kullec. Non. Ɣriɣ tefsir-ines, mačči irkelli. Lɣina, acu-t lɣina, acu-t lɣina? هو كلام وآلات. Yak akka. كلام وآلات. D awal akked les instruments. Ulac aya wala ḥadit din ḥaram. Ukan ḥaram ula d ṭṭbel ḥaram. Ula d ddef ḥaram. Yettak-d ṣṣut ḥaram. Agiṭar. Ad d-tiniḍ ḥaram. Xaṭi, awal, ad terra s ccɣel d lɣina. Ḥessan ben Thabet, ila ixeddem cciɛr. U cciɛr d awal melḥun. Awal ad t-id-yawi s llaḥn. Fa ad sdukleɣ lḥalal akked lḥalal. Ad d-afeɣ lḥalal. Et c'est ça lɣina. Donc, mubah. Awal tura, awal-nni, d awal n dir, d kada, ad yuɣal d ḥaram, d awal. Ad teqqim d lala. D moyen, ulac acu. Ma yella tura s-neqqar i medden, arwaḥ bac ad nsew ccrab, ad neqqim akkenni, ad nettɣenni, ur ttẓallam ara, leqmar, kada, kada. Wagi xalaḍ-agi irkelli, wagi menhi ɛanhu, amek i d-yusa di baɛḍ laḥadit. يأتي زمان أن يستحلون الحر والحرير والغنى. Zaman ad aɣ-tajemɛen deg ttawin ar ubrid n dir. Ma i d-nniɣ nekki tura, ad sla yiwen ucewwiq, ad saleɣ cwiya. Abadan. Non, non, c'est faux, wagi. Votre avis à propos de Cheikh Rabi' al-Madkhali. Rabi' al-Madkhali كان رئيس الكتاب والسنة. و comme par hasard أن يكون soit le directeur, illa ccix-nni i yesɣaren di lǧamiɛa anda i ɣriɣ nekkini fi Qsenṭina, netta i yellan dinna. Isell-it mliḥ, mliḥ. Donc, iḥekku-yaneɣ-d acu am netta am wiyaḍ, hada ma kan. Mbeɛd yuɣal, yeɛni, yesɛa kan lfatawat mutacaddida. هذا ما نقوله، c'est tout. الإنسان اللي ما يقدرش للصيام يجوز له الإفطار. نعم، الطفل الصغير لا يقدر، العجوز لا يقدر، ولا يقدر. الصوم له علاقة بالقدرة، ولكن قرار، لا نقول بأن القدرة هذه يلزم يعني نصوموا بدون أي، لا، فيه قليل التحمل، نتحمل قليل ونصبر قليل. كل عبادة فيها شيء من الصعوبة، شيء قليل، وهذه هي العبادة. Que Dieu vous، فريد، الله يعزك. شربت الماء بعد الفجر بحوالي 15 دقيقة. إذا كان بعد الأذان الثاني لا يجوز هذا الفعل، فلا بد أن تعيدي القضاء، عليك القضاء. بارك الله فيك يا أستاذ، وفيكم بركة. حند هاليت عبد الرحمن، بارك الله فيك وفيكم بركة. Merci pour tout ce que tu fais. Vraiment, on a besoin des imams comme vous. Très ouvert, toutes les questions. Je te salue. En fait, j'ai croisé plusieurs fois à la marche à Tizi. Vous, صحة. ربي يحفظك دوني، نا ربي يحفظك دوني. C'est des noms زرارة. حنفي. صحة فطورك حنان، صحة فطورك. الرحمن آية، العنف دون أولاد. كيف العنف دون أولاد؟ كلمة تجي صلاة. رمضان كريم، رمضان كريم. يطعن في الصحابة. سيد قطب بدر، لم أقرأ أنه يطعن. يمكن يقول فيه خطأ. أيوة، الصحابة يخطئون، هذا أمر عادي. وقعت الفتنة بينهم، هذه أمر واضح. أخطأوا حتى في بعض الأمور أخلاقية. هذا كل بني آدم خطاء. Je fais la prière, mes enfants passent devant moi, ils me touchent. Non, non, vous refaites les enfants normal. كيف تستطيع طرح الأسئلة؟ صدق قد يدس لك السم في العسل. إيه نعم، يدس لك إذا فاسأل. جوجرتا. الشيخ صونية. ما إلا حاجة من عند الخوا. إذا فاتتك سنة الفجر وصليت، تعيد الفجر فقط أو لا تعيد صلاة الصبح، صليتها مع الإمام. إنني مقتنع جيدا بأجوبتكم، بارك الله فيكم وفيكم بركة أخويا علي كريم. شيخ، حلمت أن ملكين جاءوا عندي قالوا لي إذا تقبلت تولد طفل تسميه عبد الله، زوجي جابت طفلة. إيه، هذا منام، منام. بالك ربي إن شاء الله يزيد يرزقك إن شاء الله في المستقبل بطفل إن شاء الله. Que pensez-vous du verset 85, 87 Al-Baqarah sur les non-obligations du Ramadan? نعم، رمضان، il y a plusieurs versets ديال فلاس، ولذلك الآية الأخيرة التي نأخذ بها وهي قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب على Connexion, ruḥ lxawa, smaḥ kan. Truḥ la connexion, tuɣal-d. Maɛlic. Ad nuɣal. Anwa? Donc, ṣṣawm atan nenna-d. Ṣṣawm inzel-it-id Rebbi progressif. S leɛqel, s leɛqel. D'abord, ur neqqar tuẓam n yiwwas, mbeɛd, af deg ɣala, c'est toutes des étapes. ما حكم المرأة التي لم تصم دينها منذ بلوغها؟ إذا كان لا تستطيع صومها الآن وبلغت كثير من الأيام، عليها أن تفدي الفدية. Ma yella aṭas, aṭas, تفدي، عليها بالفداء. الرسول قتل أشخاصا بنفسه. هذه مسألة، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ثبت أنه لم يخن يوما ما إنسانا، ولم يبدأ، ولم يأمر بقتل أحد بدون أي عذر أبدا، إلا الذي كان، وهذا حديث سنعود إليه إن شاء الله. C'est la femme qui a posé la question sur la demande du divorce, car elle est, ماشي abattue, elle est battue. Et elle n'a pas d'enfant. نعم، قلنا إذا كان المرأة يعني مظلومة وكذا، elle peut demander, bien sûr. 17 autres personnes, وكاع حاجة نظن. زوجي حلم أنه اشترى لي الحذاء جديد. ما معنى ذلك يا شيخ؟ ما أنا بتفسير الأحلام بعالم. وكاع يمكن يزيد تفسير الأحلام. Repart. فريد. الخوا. ثبت شرعا حد الرجم حتى الموت في فعل الزنا. في القرآن الكريم لم يثبت، لا يوجد هذا، وثبت في حديث واحد. صحيت كريم، ربي يحفظك. Nettraǧu ad tpartajim au maximum, nefs ssaɛa-agi d-iqqimen ad nkemmel. Inchallah, partajit au maximum. Partajit a lxawa. Partajit, partajit, ɛawen mana deg partage wakken ad yili lxir iɛum, inchallah. Ad nǧaweb ɣef widak, yeɛni, i yesɛan iseqsiyen, wigad i yesɛan ccukuk, ccubuhat, widak, yeɛni, iseqsiyen timsal akkagi n ddin. Alors, هل الجهر بالقراءة في صلاة الصبح سنة أم واجب؟ حتى في صلوات الفرائض سنة، ومن فاتته السنة كان عليه سجود السهو. يعني إذا نقص من الصلاة سنة مؤكدة فوجب علينا أن نقوم بسجدتين سهوا قبل السلام، لأن فيه نقص. فريد، السلام عليكم، السلام ورحمة الله، سي فريد. Partajit a lxawa au maximum. Partajit le live. Ala ma aḍun nǧaweb-d akk widak, yeɛni, ala iseqsiyen i ḥwaǧen aṭas. Walakin Allah ɣaleb, d lmuḥaḍarat. Partagit a lxawa. Partagit, partagit. Partout, dans les groupes, dans les pages, imdukal, la famille, s lxuṣuṣ wigad-agi yellan di berra, d iɣriben, lǧiha-yagi ama llan aṭas i di tmura. يا شيخ، نعم. Tettruḥu tlawin zzin tella Linda. Alors, بارك الله فيك. لي أبي وأخي بالرحمة إن شاء الله. ادعي له لأبي وأخي بالرحمة. Smaḥ, smaḥ kan lxawa, c'est la nekkini d la connexion. Donc, tagi tenna-d, ادعوا له لأخي وأبي برحمة. إن شاء الله ربي يرحمهم برحمته الواسعة. Iḍelli, ادعي لي. ربي يرحمهم إن شاء الله. Ad nuɣal ar dagi tamaziɣt n idurar, c'est bon, le partage est fait, ccix. Saḥit, Sonia si Fransa. Saḥit pour le partage. الشيخ، أعلم أن زكاة الفطر 120 دينار، هل يجوز أن تدفع بالزيادة؟ الأفضل. Atan truḥ, atan truḥ lxawa, tettruḥu. لا ترد رؤوف، ماذا لا أرد رؤوف؟ هل عقبة بن نافع صحابي؟ التاريخ قال: هل عقبة بن نافع صحابي كما يروج له؟ الحقيقة، ur ɣriɣ ara التأكيد أو النفي لهذا الأمر، ولكن ثبت أنه من الصحابة. Akkagi i yella di عدة كتب. إن شاء الله ad nɣer, ad k-d-ǧawbeɣ إن شاء الله, ad waliɣ acu d-nnan ɣef l'amr-agi. C'est bloqué, la connexion. Ad tettruḥu la connexion. Naɛam, ad tettruḥu, tebda tettruḥu cwiya la connexion. Partagit a lxawa, balak mi ulac aṭas, mi bdan ttenqasen. Mala partagit aṭas i wakken ad yernu leɛdad, ur tettruḥu ara. Asmekti n zik. Nǧaweb-d déjà f useqsi yiwen fell-as. Est-ce que tu peux me dire les horaires قيام الليل a ccix? بارك الله فيك a ccix. قيام الليل ad ibdu si baɛd lmeɣreb, nezmer ad nini lɛica, puisque lmeɣreb lɛica, yiwen ad ifṭer kada di Remḍan, ssaɛa, ad nini si lɛica arama s tafejrit. Yeɛni ad iruḥ akkagi, ad nini si 9, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. 8 n swayeɛ. Wagi akk قيام الليل. Tout ça, c'est قيام الليل. 8 heures. Si 9 heures arami 4 heures du matin. Wagi irkelli nezmer nexdem قيام الليل. هذا هو الليل. Wagi d lleyl. C'est ça la nuit. Ma d-nini الثلث الأخير, c'est les 3 heures tineggura. Ma yella 9 swayeɛ, les 3 heures tineggura. Le partage est fait. Le partage. Saḥit. Saḥit Sifaq. Saḥit. Bila. هل يجوز للمرأة التي لا تستطيع الصوم أن تطعم طليقها وبعلم ليس له أحد؟ نعم، يجوز. لا يوجد يعني المضرة في هذا. يجوز أن تطعمه، أنه فقير وليس له أحد، فيجوز. السلام عليك ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير. Ṣaḥa fṭur-k, ṣaḥa fṭur-k, taqbaylit. Ṣaḥa fṭurkum جميعا. Ṣaḥa lfaṭur-nwen. وهل في الفاتح جبة؟ عمور حوشين. وهل في الفاتح الفتوحات المعروفة بالفتوحات الإسلامية يعتبر مستعمر في البلاد التي تمت فتحها إن لم يخرجها بعد الفتح؟ هي في الحقيقة لكي نسمي المستعمر أو المستدمر إذا جاء ودمر ذلك البلد، ويسمى بالمستدمر إذا كان يعني وقع الدمار. مثلا فرنسا تسمى بالمستدمر لأنها قتلت قتلا، يعني ملايين، ماشي يون، ماشي سين، c'est des millions. تهجر مدن، la Calédonie, ainsi de suite. Tebɣa ad teqqim dagi, ur teffeɣ ara. Tebɣa ad texdem kullec d wali-ines. Tebɣa ad tuɣal am tigad-agi, les îles-agi tewwi irkelli, l'île de la Réunion, les îles, je crois, ḥaǧa amek i, peut-être ur telli ara ad yawi amkan-ik, neɣ ad yawi lqaɛa-inek, neɣ ad k-ibeddel, ma yella ulac nniya, wagi d lḥaǧa nniḍen, aql nwali ɣef acu. Kul yiwen ssabab-ines. أستاذ، ما قولكم على كثرة البلاء وما العمل في هذا الشهر خاصة لإزالته؟ والدعاء، نكثر الدعاء أن يرفع الله علينا ويرفع عنا البلاء والوباء، ويرفع، نعم، ما يعني وقع على وجه الأرض، لأن الناس قد أفسدوا فيها وكذا. Wagi, nekni ilaq daymen ad nettuɣal ɣer Rebbi subḥanu, wakken ad ɣ-iɛawen Rebbi subḥanu. هل يثاب من لا يحلق لحيته اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هل يثاب؟ نعم، من اقتدى بالرسول صلى الله عليه وسلم، أي سنة اقتدى بالرسول يثاب. يثاب على أي سنة. وكل حاجة أتخدمض حبا في الله، نعم، حبا في الرسول، اتباع الرسل، تقتدي بهم في الصبر، في الأخلاق، في السلوك، في كذا، يؤجر الإنسان. الذي يقتدي بجميع الرسل، ماشي كان محمد صلى الله عليه وسلم، جميع الرسل. Win ad tesɣeḍ keččini taqsiṭ n Sidna Nuḥ, ɣef ayɣer i tt-id-yeḥka Rebbi? Ayen? لماذا قصها الله علينا قصة نوح؟ ليعلمنا الصبر، وأيوب الصبر، وإبراهيم، تنفيذ أوامر الله، الدعوة إلى الحق والإيمان. Fa win ixedmen ḥaǧa, yetbeɛ abrid n nnbi, neɣ ula d lanbiya nniḍen, di ssuluk, di laxlaq-nsen, yesɛa lajer. Rebbi ad t-iǧazi ǧaza ɛaḍim. Naɛam, sa. Tura i d-hedreḍ keččini ɣef umuṛ-agi imecṭaḥ i ixeddem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mačči wagi d ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ssunna i s-d-ifka Rebbi di Lqur'an, acu i s-d-yenna? وإنك لعلى خلق عظيم. Ini-as, abrid i kečč i d-tewwiḍ a Nnbi, d laxlaq i tesɛiḍ aṭas. Ɣef wagi keččini tfazeḍ, tifeḍ wiyaḍ. Atan deg wacu ilaq ad netbeɛ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ayen i d-yenna Rebbi di Lqur'an. Taẓallit n Nnbi s lxucuɛ. Taẓallit n deg yiḍ, إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل. Deux tiers la nuit, yettẓalla. Ama d 6 swayeɛ. Attan ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tagi ssunna i d-yedker Rebbi di Lqur'an. Nekkini kan ssunna timecṭaḥ akkagi n laḥadit. Ruḥ ar tagi anda tawiḍ أجر عظيم. هذه للرسول هي التي ذكرها الله في القرآن الكريم. سنة في أخلاقه وسلوكه ورحمته وعبادته ومعاملته. هذه السنة الحقيقية التي ذكرها الله في القرآن لنقتدي بها، وليست الأمور الصغيرة التي إن كانت حتى هذه سنة، ولكن القيمة والأجر هو ما ذكره الله في القرآن الكريم. ولكن الآن يا أسفا، أصبحت السنة هي بعض الأمور الصغيرة، بعض شعيرات، بعض شعيرات، بعض لباس، لون لباس، لا، هذه أمور صغيرة، صغيرة جدا. أما القدوة، قدوة الرسول صلى الله عليه وسلم في أخلاقه وعبادته وإيمانه وتوكله على الله وصبره على الناس، صبره على الناس، خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. فالرسول صلى الله عليه وسلم كان يبكي وكان يحزن على الكافر إذا لم يؤمن. Yella iḥezzen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ma yella lɛebd ur yumin ara. Attan ssunna. Ad nuɣal iseqsiyen-nwen. Wagi d aseqsi ɛla kulli ḥal, fkiɣ-as azal-is. هل صلاة الاستخارة وقت معين؟ لا، صلاة الاستخارة ليس لها وقت معين. السلام عليكم. هل معجون الأسنان والعطر مفطر؟ إنه غير مفطر، لا المعجون ولا العطر. دعاء القنوت toute seule, à haute voix, comme à la mosquée, c'est possible? Oui, c'est possible, bien sûr. ما حكم قول بسم الله الرحمن، بسم الله في الحمام أثناء الغسل؟ نعم، يجوز. الحمام هو ليس بيت الخلاء، ماشي كيف كيف. Maɛlic ad d-tiniḍ bismillah ma tkecmeḍ. Même daxel, maɛlic, bismillah, ad talseḍ lḥaǧa. بارك الله فيك وفيكم بركة. السلام عليكم. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. وعليكم السلام ورحمة الله. على الأضحية، هل يجزي الأضحية بكبش مخصي؟ نعم، يجوز. Neɣ akka i s-qqaren, axerfi, neɣ يجوز s teqbaylit. Sen-qqar akken. Lḥaǧ, Dda Lḥaǧ. هل يجوز الأضحية بكبش؟ يجوز. Aslama Si Ɛebdellah. Rebbi yeḥfeḍ-ak. La famille Jugurta. قلت نعم. إذن يحلق أصحاب وزارة الشؤون. Iwi, wacu, init, wac dexlek keččini neɣ nekkini deg lɛibad? Tura kečč ma testeqsiḍ a Jugurta, steqsi-d acu tṭebbqeḍ kečč. Ur d-qqar ayen yexdem wihin akkinna, ayen ur yexdim ara, ayen wihin. Nekkini ur d-iceggeɛ Rebbi wakken ḥasbeɣ medden. Neɣ ad ruḥeɣ ad as-xedmeɣ yiwen nnaṣiḥa, ad ruḥeɣ ɣur-s ad s-xedmeɣ. Nekkini tura ad ḥekmeɣ ɣef medden, ɣef wihin, ɣef tihin. Youssef, merci. Merci d'avoir répondu à ma question. Je voudrais savoir d'où vient cette affirmation. العربية لغة الجنة. إيه، لغة الجنة، tagi هي أقوال. Tagi mačči الآية صريحة واضحة deg wannect-agi. Rebbi d-ixelqen lɛibad, netta i d-ifkan lluɣat. السلام عليكم. Est-ce que يجوز السروال avec une liquette au genou comme حجاب؟ نعم، يجوز. المرأة يجوز أن تستر نفسها بأي طريقة كانت. Am zik, taqendurt n Leqbayel, kada. Lmuhim ad tesreḍ iman-is. Ulac ḥaǧa précis di Lqur'an Lkarim. Rebbi yedker-d mara isem-as lximar. Lximar d lḥaǧa uqerru kan. Donc, la reste ur t-id-yenni ara. Mbeɛd yenna-d ǧilbab, ǧilbab-agi fih xilaf, amek ay yili, mbeɛd kul tamurt, kul agdud, chaque culture tewwi amek ay. Muhim ad yili sser. ما الفرق بين الأصول ومقاصد الشريعة؟ قضية المقاصد معروفة. مقاصد, c'est-à-dire, c'est les objectifs. مقاصد الشريعة, c'est les objectifs n ccariɛa. وهي خمسة. خمسة معروفة. وهي حفظ الدين، حفظ النفس، حفظ العرض أو النسل، حفظ العقل، وحفظ المال. Lɛulama nnan-d xemsa n lumuṛ imeqqraḥanin ilaq ad ten-neḥrez. Tamezwarut ddin-nneɣ, ilaq ad yettwaḥerref, ilaq ad yeqqim liman iṣeḥḥa, yeṣfa, lɛibada, leḥlal u leḥram, ad yili iban, ilaq ad neḥfeḍ, ad neḥrez awal-is, i wakken ḥetta d netta i yella, daxel-is i yella liman u lɛibada. Ddin, tanefst n umdan, النفس، من بعد حفظ النسل، الأسرة والعرض والشرف، tmeṭṭut, من بعد ad neḥrez lɛeql, allaɣ n umdan, lɛeql-is ur yettruḥu ara, ilaq ad yessew ayen i t-yesruḥuyen. Wa ad yeḥrez idrimen-is, ur ten-yettak ara di leqmar, ur ten-yettqir ara, ad yaɣ ayen ilaqen, ayen yeɛni s wacu ay yexdem tudert-is. Ama الأصول, الأصول kalima tezmer ad tessexdem di lɛaqida, أصول di lɛibadat, أصول dagi ḥaǧa nniḍen. الله وبركاته. Une petite question, non, une petite question, oui. Alors, c'est pas une question meqqret la question-agi. Alors, une petite question, si je vous permettez. Un homme prétend que l'islam lui permet de faire ce qu'il veut de son fils. C'est permis? Non, c'est pas permis. Il va pas faire ce qu'il veut de son fils. Non, non, non. Wagi, c'est faux. De casser la porte d'une maison de compagnie construite par son fils, sa femme. حرام. حرام هذا الأعمال. De rentrer dans leur chambre même en leur absence. Non, non, d'inviter d'autres personnes et passer des vacances et bien beaucoup d'autres comportements inadmissibles, à mon humble avis. Comment comporter avec ce... Donc, ad d-nini kan, ur d-neqqar ara awal-agi, ad d-nini avec cet homme. هي في الحقيقة ادعوه بالتي هي أحسن. وادعوا ربي الدعاء. وإن شاء الله ربي يهديه. Ad d-nini فقط ربي يهديه. كيف نسمي ليست له طمس هوية الأجداد تحويلها وهم ليسوا كذا، ومنح عدة أسماء للأجداد. إيه، في الحقيقة هذه أخطاء، والأخطاء إذا كانت فلا بد أن نصححها إن شاء الله يوما ما، لابد أن تصحح أخطاء. صلاة الحاجة هل لها وقت معين؟ لا، صلاة الحاجة ليس لها وقت معين. Azul, merci d'avoir répondu. Vient alors. D'où vient ces quelques savants, tellement ils ont vu que la dernière parole i d-iṣubben, c'est le Coran. Allah, Dieu, lui a, yefka-tt-id taɛrabt, wala fkan-as ccan, ربما, armi d-nnan, wa ijtihad wagi, walakin daymen amek i d-neqqar, illa leɛqel, tella la logique, illa kuni Rebbi fkan irkelli tutlayin, sɛant akk azal-nsent. صلاة الحاجة نجاوب فلاس. بارك الله فيك وفيك بركة رزقي. Partagez a lxawa, mazal بعض الدقائق, s'il vous plaît, cher. La prière et le dua, c'est à la fin de la prière ou bien avant de faire salam? الدعاء في السجود d'abord. Lorsqu'on est prosterné, يعني mani li aqerru-nneɣ, la tête touche la terre, c'est-à-dire aqerru di lqaɛa. On fait beaucoup de dua. Dinna. Dinna dduɛa, wina d amkan-is. بارك الله فيك الشيخ. Mon mari vous aime. Sawaḍ sslam. Passez-lui le bonjour. يعطيك الصحة. Sirem, wagi, regardez. عند نؤخر الشفع والوتر، أو الوتر وحده. عندما ننوي قيام الليل نؤخر فقط الوتر. أيهما أصح لتلاوة أستاذ؟ ورش حفص. كلهما من الرسول صلى الله عليه وسلم، لا يوجد أصح. ورش وحفص هي طريقة قراءة الرسول صلى الله عليه وسلم لبعض الألفاظ والكلمات. مثلا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم المؤمن أو المؤمن. Wagi meqqaren Ḥafṣ wa Warc. Ma d-nini الأرض neɣ الأرض. مالك يوم الدين neɣ ملك يوم الدين. يجوز. والرسول yeɣra akka, yeɣra akka, iwakken win iqqar لا حرج في ذلك. السلام عليكم يا شيخ، كيف بزاف الفرق بين مسلم برو والأوقات الموضوعة من مسجد؟ ماذا تتبع في أوقات الإفطار والإمساك؟ نتبع رزنامة شؤون الدينية. Nutni i iwalan, nutni ad ɣ-d-inin acḥal. Ama swa lefjer neɣ lmeɣreb, i sin ad netbeɛ rreznama, le calendrier i ixedmen les affaires religieuses. Kter ibluf. Acu wagi, wagi? Aywa, Yasin, partage, partage, Yasin. Atan, atan, ruḥ, ruḥ partage. Ur li ad d-taseḍ ar dagi. Ruḥ partage. Gɛed wigad i izemren ad d-asen, ad hedren, ad d-inin. سؤالي واضح يا شيخ. شو السؤال؟ Ih. Wagi ad nuɣal ɣur-s, Juba. Ilaq ad nawi, ad d-awiɣ dagi ar ɣur-i, dagi yella. Yexdem Ibn Xeldun. Ad nwali acu d-yenna. Acu d-yenna. السلام عليكم. السلام عليكم يا شيخ, s'il vous plaît, est-ce qu'il est obligatoire pour de, aṭas obligatoire. Nekkni netbeɛ wacagi رفعا للحرج, parce que c'est très, très gênant. Donc, xas ula ḥedd, maɛlic. Asirem. Bravo, toujours fidèle. Rendez-vous. ربي يحفظكم. الصحة. Non. Une manière de rénover les émissions religieuses. إن شاء الله. دايما. لماذا عندما وصل سؤالي. ذكر العربية الحقيقية. لا، لم أتفد أي شيء. جيبا تقال حتى ولو كانت مرة. لماذا عندما وصلت إلى العربية في سؤالي تفاديت ذكر العربية الحقيقية؟ لا، رانا نتكلموا باللغة العربية، ما كان أي مشكلة. لا، كاين غير تعرف، غير taṛumit, je suis un bilingue. Déjà, la base, je suis un bilingue. Taɛrabt, taṛumit. Taqbaylit, d tinna i d-newwi s lwaldin. Ulac. تجوز صلاة النافلة بين الأذان الأول والثاني للفجر. النافلة tella lefjer kan, فقط. Tẓalleḍ kan lefjer. Mais tẓalleḍ lefjer بين الأذان الأول والثاني. نعم، يجوز waki. يجوز. Xaṭer mazal ur d-ikcim ara وقت الفجر. Mazal. Donc, dagi ad nini, هل يجوز صلاة النافلة بين الأذان الأول والثاني للفجر؟ نعم، يجوز. Ṣaḥit a ccix, ad yehdu Rebbi jemɛen, ad yehdu Rebbi ad jemɛen, ncallah, amin, a Jugurta. Ncallah ad yehdu Rebbi, ncallah, amin, ya Rebbi lɛalamin. Win yesɛan بعض, yeɛni, الأسئلة, ad ten-id-iceggeɛ. Neɣ بعض الاستفسارات. Ma iseqsiyen-agi n ttarix ḥwaǧen aṭas n lweqt, a Juba. Ad nawi ayen i d-nnaɣ, tawgi c'est l'histoire. Yiwen ad d-yenna akka, waḍi va confirmer, waḍi non, waḍi, ula ur nɛac ara nekkni 14 n leqrun si deffir. Nezmer ad nẓer l'histoire exactement ce qui s'est passé, exact. قضية الفتوحات فاش هضر باش تفهموا. Neẓra, on peut pas savoir. والأمويين. Ma tɣaḍ wagi, مستحيل تسمى. Xaṭer c'est l'histoire. L'histoire, ce n'est pas sacré. On peut toujours, on peut critiquer ayen yellan daxel-is. J'aurais bien aimé que ces lives perdurent après le carême. Inchallah, on va essayer de notre mieux, Farid. Ahmed, السلام عليكم شيخنا الحبيب. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، سي أحمد. اليوم راك en retard، سي أحمد. أقلك، راك جيت في نهاية اللايف. دقيقتين. Normalement, on a répondu presque, ad nini, à 90% les questions. Donc, ala les questions-nni yellan, yeɛni, ḥwaǧent lweqt. Ih, fehmeɣ, a Juba, akken i d-nniɣ, tenniḍ-d belli, yeɛni, ḥewlen, mačči tamurt, rran-tt, yeɛni, kksen-as, yeɛni, amek i qqaren kagi, l'origine-ines, amek tella, ainsi de suite. Akka, wagi i d-nniɣ. Ayen, yeɛni, i d-yefka Rebbi sebḥanu, ur yeǧǧuz ara, yefka-yi-d Rebbi ḥaǧa. Tama. Ur beddleɣ ara le fond de la question. C'est très bien compris. Mais nniɣ-ak-d belli ilaq ad nuɣal, ainsi de suite. Ad nɣer acu d-nnan imusnawen deg umezruy. Tanemmirt a Ccix, que pensez-vous des études de Mohamed Arkoun? Il a ramené des choses akkagi, des visions. Axaṭer l'islam, c'est une philosophie. Il y a plusieurs versets que on peut comprendre avec plusieurs sens. عدة معاني، عدة كذا. Fa netta yewwi-d kra n tmuɣli, llan kra t-ixalfen ɛla kulli ḥal, llan kra anda wafqen kra n lumuṛ, xalfent kra n lumuṛ nniḍen. Ula nekk akken i ttwaliɣ, illa kra n lumuṛ anda je suis d'accord, illa anda llan kra n lumuṛ anda je suis pas d'accord. Akkagi, u n'importe qui iketben akka nekk ad d-iniɣ, anwi s-ihwan yella. Ḥaǧa aqtanaɛ sis. Atan ugad-agi n mutacaddidin, acḥal n tektabin i d-ketben ɣef kra n lumuṛ, rrant-tt muḥerrama, kra n lumuṛ rrant-tt waǧiba. Nekki, je suis pas convaincu. Kun d lɛalem ur ẓriɣ acu yili. C'est ça la vue n kra n lumuṛ ur ten-ifeṣṣel ara ddin-nneɣ. Ama ḥaǧa ifeṣṣel, Am liman, am lɛibadat, am winna ulac lxilaf. La plupart. كنت نزرع خس، معليش، خطرة أخرى إن شاء الله. ربي يبارك لك إن شاء الله سي أحمد. إن شاء الله مبارك، إن شاء الله أرض مباركة إن شاء الله. هل الجهر في الصلاة واجب على المرأة كما للرجل؟ أولا، ليس واجب، لأن السنة مؤكدة حتى للرجل. أما المرأة ليس واجب عليها، يمكن تسمع نفسها. ليس واجب يعني، وليس أصلا، ليس واجب الجهر. Je vous propose d'organiser des lives pour تفسير كتاب الله. Commencez par les versets coraniques les plus simples. Je sais que une préparation de votre part, merci. Oui, Assirem. Ça demande beaucoup de préparation. On fait quelque chose, il faut être à la hauteur. Tanemmirt-ik a ccix, ṣaḥa fṭurkum. Idan acu wen-d-iniɣ, ṣaḥa fṭurkum, lefṭur-nwen amerbuḥ. Rebbi ad itqebbel, ad iqbel ncallah sɣur-wen, sɣur-neɣ ncallah. Rebbi yetqebbel ṣṣalat wa ṣṣiyam wa ṣaliḥ leɛmal. Ad ken-iḥrez Rebbi ncallah. Ad d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan i imuḍan i yellan di sbiṭarat. Ncallah ad ten-icfu Rebbi yakk amek llan. Ad ken-iḥrez Rebbi, ad iḥrez tiwaculin-nwen, lwaldin-nwen, dderya-nwen. Ad ken-iweffeq Rebbi ar lxir. Ncallah ad wen-d-ifk Rebbi lxir ur nettixir. Ncallah ad yawi Rebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d iniga n lxir. Aseqsi aneggaru: كم من وقت نستطيع زيادة بعد أذان الفجر لكي نصلي صلاة الفجر؟ لا يوجد أصلا وقت. Nenna-d إذا أذن المؤذن الثاني يمكن تصلي ولو بعد مباشرة، مباشرة. Hekka, ǧǧiɣ-awen lxir ur nettixir. Tanemmirt, sser d liser. Ssalamu ɛalaykum. Tanemmirt-nwen tameqqrant.